Syalom ma banta ganupan inang, sadari on pungkah hita ma acara PA-ta secara online na patoluhalihon. Sipartugas sadari on ai ma siboan doding Inang Rusliana Boru Girsang, siboan tonggo syafaat ai ma Inang Syamas Ita Sitompul, parambilanta sadari on ai ma Bapak Pandita Jules Purba. Ambilanta sadari on ai ma ibuat humbani Lahoan ni Apostel 2 ayat 1 das hubani 13. Selamat mar-PA ma banta ganup inang. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 302 ayat 1 das hubani ayat 3. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni, puji hita gati Tonduy-Ni, Sitolu Sada do in. Haleluya, haleluya, Sitolu Sada do in. Puji hita Raja Gereja, Tuhan ni manisia. Puji hita Raja Surga, bai ganup dunia on. Haleluya, haleluya, bai ganup dunia on. Haleluya, isombahkon na porsaya hu Bamu, bai arian pakon borngin idodingkon hu Bamu. Haleluya, haleluya, idodingkon hu Bamu. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Bapa na i surga, tarima kasih sombah nami hu Bamu, halani totap do ihasomani Ham hanami das hubani sadari on, ibagas holong pakon kuasa-Mu in. Tarima kasih ma Tuhan, bani panorang on, roh do hanami hu Bamu, marsombah, mamuji, pasangaphon goran-Mu, ibagas na laho mandihuti ibadah PA seksi inang Huria GKPS Bekasi. Sihol do uhur nami Tuhan, ase parsimada hanami bani harajaon-Mu. Pasu-pasu Ham hanami ganup inang, na mandihuti acara PA sadari on, ase totap margogoh hanami mandompakkon na masa on. Tarima kasih ma Tuhan, sombah nami hu Bamu, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, martonggo janah marondos hanami hu Bamu. Amen. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding nomor 381 ayat 1 das hubani ayat 2. Ringgas ampa rara. Tuhan Naibata Bapa ibagas Tuhan nami Tuhan Jesus Kristus. Eak do hanami marlopit tangan ijon bani panorang on, pakon haganup inang i kuria-Mu saresort Bekasi on. Sihol ma hanami tongon Tuhan, pabagaskon hata-Mu marhiteihon PA wanita, PA inang sisahali saminggu. Siholan do hanami tongon Tuhan, ase lambin bagas namin hata-Mu in, iarusi ipahami hanami, marurat marbuah bani pargoluhan nami. Tapi ibotoh hanami do tongon Bapa, hagalekon nami, keterbatasan nami, marhiteihon ni ai mangelek do hanami hu Bamu. Ase Tonduy-Mu na pansing in ma be Ham sorap, sogop ibagas uhur nami marsada-sada, mangajari hanami, manuntun hanami, mambimbing hanami, pabotohkon hata-Mu in, ase marhiteihon itangar hanami tongkin nari hata hagoluhan na humba-Mu, boi tongon in na gabe mewarnai pargoluhan nami, rigapan bani nahei nami mandalankon dalan nami sebagai halak na porsaya. Tarpuji ma Ham tongon Tuhan, ibagas Kristus Jesus Anak-Mu in, martonggo marondos ma hanami, Tuhan ma tongtong mamberkati, manumpaki haganup inang i tongah-tongah keluargani, i tongah-tongah masyarakat, age i tongah-tongah kuria-Mu, ase marhiteihon kehadiran inang lambin marbanggal ma harajaon-Mu i tongah-tongah keluarga, masyarakat pakon gereja. Tarpuji ma Ham, tarima kasih ma Bamu tongon Tuhan, ibagas Kristus Jesus Anak-Mu in, martonggo marondos ma hanami, Tuhan ma na manumpaki. Amin. Horas ma banta ganupan. Salom. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata, nasiam inang na hinaholongan, hata ni Tuhan na sihol ondos hubanta bani PA-ta bani bod ni ari on, ai ma ibuat do humbani Lahoan ni Apostel. Lahoan ni Apostel bindu 2, mamungkah humbani ayat 1 ronsi das hubani ayat 12. Sahali nari, Lahoan ni Apostel bindu 2, mamungkah ayat 1 das hubani ayat 12. Songon na ganjang tene inang. Ase ibasahon hanami ayatni, riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta. Parroh ni Tonduy Napansing. Jadi sanggah jumpah ari Pentakosta, martumpu do sidea haganup bani sada ianan. Jadi roh ma sompong sora hun langit, songon parombus ni logou na gogoh, montas, gabe igoki ma rumah ianan ni sidea na hundul ai. Jadi taridah ma bani sidea usih hubani dilah ni apuy na marjirlam-jirlam, anjaha sogop ma bani haganup sidea. Gabe gok Tonduy Napansing ma sidea ganupan. Jadi mamungkah marsahap na legan ma sidea ganupan, songon pambere Tonduy in bani sidea mansahapkonsi. Tapi adong ma halak Jahudi na marianan i Jerusalem, ai ma halak na daulat humbani sagala bangsa na i toruh ni langit. Sanggah na masa ai sora ai, martumpu ma na mabuei ai, jadi longang ma sidea. Ai ganup do sidea mambogei hata ai ibagas sahapni bei. Jadi mali tonduy ma sidea, anjaha longang, nini sidea ma: Ai lang halak Galilea do sidea ganup na marsahap on? Mase ma ganup hita mambogei ibagas hata ni tanoh hatubuhanta bei? Hita halak Partia, pakon Media, pakon Elamit, ampa na marianan i Mesopotamia, i Judea ampa Kapadosia, i Pontius ampa i Asia, Prigia, Pampilia, Masir ampa i nagori Libia na hampit Kirene, ampa halak Rom na marianan ijon, halak Jahudi ampa parguru, halak Kreta ampa halak Arab, ibagas hatanta bei do ibogei hata sidea marsahapkon habanggalon ni Naibata. Jadi longang ma sidea haganup, jut bei ma uhurni, nini ma samah sidea, ai aha do artini in? Tapi manrisai do na deba, nini ma, na bosurtu do in bani anggur na matogu. Nai ma dasni na gabe bahan PA-ta hata ni Tuhan bani bot ni ari on. Sahali nari hita ganupan, horas ma nasiam inang na adong i resort Bekasi on. Sai Tuhan ma tongtong na mamasu-masu, mampargogohi, mangkasomani, mambere semangat, malas ni uhur, kerinduan bersekutu, mamuji Tuhan. Sonai age sabar ni uhur bani na masa on atene. Hita ganupan, nasiam inang, anggo ipardiatei hita hata ni Tuhan on, anggo irik-irik hita nongkan ai nanget-nanget humbani ayat 1 ronsi das hubani ayat 12, adong do ijai na sihol ipatugah tene, na gabe pesan rohani hubanta. Mangihutkon ai ma ambilanta on, adong dua, nasiam inang. Boi do anget-anget holi tonggor hita. Pesan rohani na parlobei, ai ma ayat na parlobei ronsi das hubani ayat na paduahon, na pa-12-hon. On ma na parlobei. On ma pesan rohani tene. Aha do na sihol ipatugah ijai hita ganupan? Ai ma longang do halak na mabuei marhiteihon perubahan na terjadi bani susian bani ari Pentakosta ai. On do idah hita na sihol ipatugah hubanta marhiteihon ai ma ambilanta on tene. Na mabuei ai hita ganupan sahali nari, nasiam inang, longang. Marhiteihon aha? Marhiteihon Pentakosta ai, parroh ni Tonduy Napansing ai mambahen perubahan bani diri ni halak susian ai. Jadi longang sidea. Anggo tonggor hita ijon, adong tolu hali isobut hata longang tene. Boi tonggor nasiam, boi cek hita, buka hita ge Bibelta. Dong tolu hali isobut hata longang. Na parlobei ai ma ayat 6. Basahan ai ma ayat 6 tene. Sanggah na masa ai sora ai, martumpu ma na mabuei ai, jadi longang ma sidea. On ma sada. Na paduahon ayat 7. Tonggor nasiam ayat 7. Jadi mali Tonduy ma sidea anjaha longang. On ma na paduahon, nasiam inang, mali Tonduy ma sidea anjaha longang. Na parpudi, na terakhir, na patoluhalihon, ai ma ayat 12. Aha do nini ijai? Age basahan nami ayat 12. Jadi longang ma sidea haganup. Tolu hali, nasiam inang, adong isobut ijon hata longang. Itu berarti luar biasa tene. Mase longang sidea? Aha do maksud daripada longang ijon? Longang artini ijon, ai ma hita ganupan takjub. Adong rasa takjub, adong rasa kagum, rasa luar biasa bani susian ai. Nasiam inang, hita ganupan. Mase longang? Ai ma halani boi sidea marbahasa na baru. Jadi anggo tonggor hita ijon, hita ganupan, mambahen longang halak na mabuei ai, dobkonsi isogopi Tonduy Napansing ai susian ai, halani boi sidea marbahasa na baru. Bahasa na itangar ni halak ai. Misalni, boi ia marbahasa Karo, boi marbahasa Toba, boi marbahasa Inggris. Tongon hita ge bani ayat 9 mulai tene. Ayat 9, basa hanami do tene. Hita halak Partia pakon Media pakon Elamit ampa na marianan i Mesopotamia, i Judea ampa Kapadosia, i Pontius ampa i Asia, i Pirigia, Pampilia, Masir ampa i nagori Libia na hampit Kirene, ampa halak Rom na marianan ijon, halak Jahudi ampa parguru, halak Kreta ampa halak Arab, ibagas hatanta bei do ibogei hita sidea mansahapkon habanggalon ni Naibata. Jadi on ma idah hita, hita ganupan. Mambaen longang sidea, salinari hita ganup nasiam inang, adong hal na baru na ididah sidea humbani susian ai. Sebenarnya anggo tonggor hita, iselidiki hita bani age kitab na legan, mambaen longang halak bani na mabuei ai adalah keberanian. On ma sada tene. Halani aha hita ganupan, anggo tonggor hita, paima roh Tonduy Napansing, susian on mabiar do on. Mabiar, menutup diri, monggop. Halani aha, mereka juga takut akan terjadi songon bani guruni iparsilangkon. Mabiar ma sidea, marmonggop-monggop ma sidea. Tapi hita ganup na hinarga ni Tuhan, dob honsi roh Tonduy Napansing, dob honsi sogop Tonduy Napansing ibagas hadirion ni sidea, ibagas uhur pakon pikiran sidea, adong perubahan. Na boi ididah halak na mabuei ai, na boi iahapkon halak na mabuei ai. Sehingga sidea takjub, longang luar biasa. Tentu hita ganupan na hinarga ni Tuhan, on ma na gabe pesan rohani hubanta nasiam inang. Sonaha do tongon inang hita on nasiam i tongah-tongah kehidupan, i tongah-tongah parsaoran, bani mandompakkon na masa on tarlobih, longang do na ni halak na legan, takjub do na ni halak na legan. Ihatahon halak na legan do na ni, wow, luar biasa do inang ai. Halani aha? Adong hal na luar biasa ididah ni humbanta tene. Jadi anggo ijon nongkan ai, hal na luar biasa na ididah halak na mabuei humbani susian, dob honsi isogopi Tonduy Napansing ai, sidea boi marbahasa na baru. Tentu hita bahat hal do na boi namin melekat hubanta. Na boi ididah halak bahasa hita ganup nasiam, ai ma inang, wanita, na dob isogopi Tonduy Napansing. Misalni, longang ma halak halani hita on age pe situasi sulit, boi tongtong senyum, tertawa, bersemangat, bergairah. On anggo melempem do homa, tidak ada ubahnya dengan yang lain. Anggo kalah do homa hita on, marringut do homa bohinta, tidak ada ubahnya dengan yang lain. Sanggah situasi sulit on, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, longang do na ni halak. Marhitehon Tonduy ni Tuhan marianan ibagas uhurta. Mintor hita be tegar, selalu senyum, sabar, wajah senyum, wajah bahagia, holong bani halak na legan, bagi-bagi berkat misalni, atap pe bagi-bagi sembako, tar na boi baen hita. Akhirni halak na legan mangkatahon, luar biasa. Inang an sonang basa pargoluhanna, tapi boi berbagi, boi mampardiateihon, boi mangurupi. Kan longang ma namin halak. Hita ganupan, on do na sihol ipatugah hubanta marhitehon ambilanta, PA Wanita bani bot ni ari on tene. Sonaha salinari hita ganupan, on konteks ni on ai ma parroh ni Tonduy Napansing. Ai ma anggo judulni pe parroh ni Tonduy Napansing do bindi 2 on. Dob honsi roh Tonduy Napansing ai, dob honsi sogop Tonduy Napansing ai ibagas hadirion ni susian ai, luar biasa ma sidea. Jadi hita pe nai ma namin haganupan inang, tongah-tongah kuria in, tarlobih bani situasi na sulit songon darahan on. Longang ma halak na legan, marhitehon aha? Hita ai ma, nasiam ai ma wanita-wanita tangguh. Anggo hita Ester tene, wanita tangguh, wanita kuat, wanita pendoa, wanita pantang menyerah. Ulang homa mandolei, marhoih, marungut-ungut, martungkolosan homa hita sonon. Ai do bapa ninta homa. Pataridahkon hita tene. Justru ijon do pataridahkon hita nilai lebih bahasa hita ganupan, nasiam inang, domma isogopi Tonduy Napansing. On ma na pertama, na gabe pesan rohani, tonggor hita ijon sarinari, adong rasa kagum orang lain melihat kita. Karena perbuatan baik kita, karena nilai-nilai kehidupan kita yang sangat luar biasa. Apa nilai-nilai kehidupan yang bisa kita perlihatkan, pertontonkan i tongah-tongah masyarakat, i tongah-tongah sekitarta, bani situasi sulit seperti sekarang ini? Atap pe hita pe tidak berbuat apa, lang tontu lang longang halak tene. Ai on do na sihol ipatugah hata ni Tuhan. Heran halak na legan, luar biasa do i do. Pala ma heran halak na legan mangidah hita, ih, bujur ma inang ai, sabar ma inang ai, tahan ma inang ai, nai ma namin tene, ulang galak ma inang ai, riting ma inang ai, jugul ma inang ai, tontu lang ma heran halak. Jadi jadi ma hita tene, marhitehon goluhta, marhitehon Tonduy Napansing marsogop ibagas uhurta, hadironta, halak na legan heran, halani boi iterjemahkon hita ai, ipataridahkon hita ai bani pargoluhanta, ipertontonhon hita ai tongah-tongah dunia on, ipataridahkon hita naha kehidupanta, halak na legan heran. On ma na pertama. Na paduahon, nasiam inang, pesan rohani na paduahon, tonggor hita ai ma ayat na parpudi, ayat 13. Aha do na sihol ipatugah bani ayat 13? Ai ma, bani goluh on hape, dong do tong mangidah segala sesuatu humbani sudut negatif, sehingga tanggapanni pe tanggapan negatif, tanggapanni tanggapan na lang jenges. Hita pe naha hita mangidah na masa on, pandemi Covid on, boi do da negatif, tapi dong do mangidahon positif, ibangun keluarga persekutuanni. Tonggor hita ge ayat 13. Basa hanami tene. Tapi manrisai do na deba, nini ma, na bosur tudo in bani anggur na matoguh. On ma. Adong nangkin ai na longang, tapi adong do deba manrisai. Tontu halani aha? Sudut pandangnya. Sudut pandang yang negatif. Jadi hita pe dipengaruhi sudut pandangta do bani hita mangidah haganup na masa on. Tonggor nasiam ge bani Perjanjian Lama, pengintai-pengintai ai tene. Dob isuruh pengintai ai mangkahapi huta Jeriko, adong mangkatahon lang tarkahua ai. Raksasa do ijai, banggal-banggal do halakni. Ulang pala hita, lang bakal menang hita ni. Tapi dong do halak mangkatahon Kaleb, aha do nini, kesempatan buat kita, bahwa kita memiliki itu karena Tuhan akan menyertai kita. Halani aha? Dia melihat dari sudut pandang positif, sudut pandang iman, sudut pandang na humbani Tuhan. Jadi hita pe anggo sudut pandang negatif, sudut pandang kecil, pikiranta ra ma mandole ma hita bani na masa on. Mandole, bahkan ra boritan, bohi pe ra ma marsuhi-suhi, ra ma manroyut, ra ma lang boi minar, halani negatif bagas pikiranta. Tapi ijon ma tene, songon halak na mubei ai nangkin ai. Dong do sidea marungut-ungut, ningon saninari basa hanami ayat 13. Tapi manrisai do na deba, anggo itahon sidea sisean ai, na mabuk do ai, na bahat tuminum anggur do ai. Hape domma marpambahenan na madear. Jadi hita pe ra do sonai. Menanggapi segala sesuatu boi do hita lang jenges. Bagaimana sudut pandang kita? Dong pe halak mambahen na madear ra do ihatahon hita da, patengtengan do in. Hebat-hebatkon do in. Halani aha? Sudut pandang kita, sudut pandang negatif. Tapi anggo sudut pandangta positif, wah, bujur do si ai tene. Sonai ma namin ah. Kan luar biasa do ai. Jadi hita ganupan nasiam inang, terlebih nasiam inang on ase sehat-sehat, ase wajah pun wajah yang berseri, selalulah pakai sudut pandang rohani daripada Tuhan. Ai ma sudut pandang positif. Ulang pakai hita sudut pandang negatif. Buritan holi, madoyuk holi, mandolei holi, podas holi mandoyuk matua. Kan ai do ge. Songon na ihatahon bani Bibel on, mari berpikir positif. Jadi anggo berpikir positif do hita pandemi on pe, ya, idah hita on dari sudut positif. Anggo berpikir positif do hita, sugari lang pe adong duit, boi do hita mangidah positif. Tapi anggo lang, boi ma gabe negatif ma ganupan. Halak na legan pe boi idah hita negatif. Gereja in pe boi idah hita negatif. Non ma gereja on, non ma ketua ai, non ma seksi on. Boi do negatif. Karena sudut pandang kita yang tidak baik. Terima kasih ma. Jadi marhitehon ambilanta, marhitehon PA-ta, adong dua poin nongkan ai nasiam inang. Na pertama, mari, marhitehon Tonduy Na Pansing ma sohot ibagas uhurta, longang ma namin halak na legan. Marhitehon aha boi ipataridahkon hita, ipertontonkon hita hal-hal yang baik di tengah-tengah dunia ini. Na paduahon, ulang pakai hita pikiran negatif, perspektif negatif, cara pandang negatif bani haganup na masa on. Tapi pakailah cara pandang iman, cara pandang yang positif, ase segar bugar hita ibagas Tuhan. Nai ma, horas ma banta, Tuhan memberkati. Martonggo ma hita. Diatei tupa tongon Tuhan bani hata-Mu, na dob ondos hubennami. Ase hata-Mu nongkan ai na ipaondos hubennami, humbani Lahoan 2 ayat 1 das hubani 13. Boi ma tongon in berdampak, marurat marbuah. Ase hanami pe boi mangalami songon na ialami susian ai. Longang halak na legan marhitehon cara hidup nami, marhitehon keteguhan nami, kesabaran nami pakon na legan. Tarima kasih. Baru ipatugah Ham do use ase ulang hanami berperspektif, bercara pandang negatif. Ase ulang hanami mangidah na hurang nasa bani kehidupan on. Tarima kasih ma Bamu, tarpuji ma Ham. Martonggo do hanami bani kepengurusan seksi inang, kepengurusan seksi resort, ase Ham homa tongtong mambere kesehatan, gogoh, semangat, hikmat, na laho mantaurhon mangarahkon haganup inang saresort on lambin sada, lambin marbaur, bersaor ibagas Tuhan Naibata Bapa. Sonai age pengurus seksi i tingkat jemaat, bere Ham tongtong hubani sidea gogoh, semangat. Pasu-pasu Ham homa kehadiran inang i tongah-tongah keluarga, ase marhitehon kehadiran inang, keluarga lambin mangahapkon sonaha ma tongon kerajaan Tuhan itu lambin banggal. Sonai age tongah-tongah gereja, pasu-pasu Ham marhitehon kehadiran inang. Tarpuji ma Ham tongon Tuhan. Bani situasi na masa na idompakkon hanami, bani panorang sondahan on pos do uhurnami, yakin do hanami, anggo Tuhan do na gabe hasomannami, ada kekuatan yang luar biasa. Adong do gogoh na bennami, halani riap pakon Tuhan do hanami. Halani ai, hu Bamu do hanami roh. Pasu-pasu Ham haganup inang, haganup inang na dong i Bekasi, inang na i Tambun, inang na i Cikarang, inang na i Karawang, inang na i Purwakarta. Atap adong sipikirhonon na banggal, atap adong persoalan tongah-tongah keluarga, atap aha pe ai, bas do sampur tangan ma Ham. Tanda persekutuan-persekutuan nami anjon hatasan, ase lambin ihasiholhon haganupan inang. Ibagas Kristus Jesus Anak-Mu in, martonggo marondos ma hanami, Tuhan ma memberkati, diatei tupa ma tongon Tuhan. Amen. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 251, ayat 1 pakon ayat 4. Marilah kita bersatu di dalam doa. Bapa kami yang ada di surga, kami ingin mengucap syukur atas penyertaan-Mu yang telah Engkau berikan kepada kami hingga pada hari ini, dan masih memberikan kami kesehatan, sehingga kami dapat melakukan ibadah PA wanita sore hari ini secara online. Biarlah kami tetap semangat melakukan ibadah PA wanita, walaupun dengan situasi seperti ini. Berkati kami, Bapa, berikan kami hati yang mau merenungi firman-Mu dan mau melaksanakan dalam kehidupan kami sehari-hari. Berkati juga Bapak Pendeta yang telah menyampaikan firman-Mu. Berkati pelayanannya dan keluarganya. Bapa, kami juga berdoa buat full timer kami, pimpinan gereja kami, majelis-majelis kami, ketua-ketua seksi, guru-guru sekolah minggu. Berkati pelayanannya dan berkati juga keluarganya. Berikan kepadanya roh hikmat bijaksana dalam melaksanakan tugasnya. Bapa kami yang baik, kami juga berdoa buat saudara kami yang sedang sakit. Inang Nyonya Banner Saragi Boru Purba, Inang Nyonya Sintua JF Sipayung, Bapa Pendeta Jesesius Purba, Bapa Sintua JB Purba, Bram Saragi, dan saudara-saudara kami yang mengalami sakit penyakit yang tidak bisa kami sebut satu persatu. Berkati mereka, Bapa. Jamah mereka, Bapa, di tempat yang sakitnya, Bapa. Roh Kudus-Mu yang menyertai mereka, Bapa. Berikan kesembuhan kepada mereka, Bapa, melalui obat yang mereka minum, melalui terapi-terapi dokter yang mereka lakukan. Bapa, cukupkan segala biaya yang mereka perlukan, Bapa. Begitu juga keluarga yang mengurusnya, Bapa. Berikan kesabaran, Bapa. Berikan kesehatan, Bapa, agar mereka dapat merawat saudara kami yang sakit dengan baik. Berikan kesembuhan kepadanya mereka, Bapa. Bapa, kami berdoa untuk pesta sekolah minggu yang dilakukan pada tanggal 31 Mei. Berkati anak-anak kami, Bapa. Berkati juga guru-guru sekolah minggu. Bapa, anak-anak kami akan mempersembahkan puji-pujian, tari-tarian. Itu semua dilakukan hanya untuk memuji dan memuliakan nama-Mu saja. Bapa, walaupun itu dilakukan secara online, tidak mengurangi rasa sukacita anak-anak kami, Bapa, untuk menyambut pesta sekolah minggu. Berkati guru-guru sekolah minggu, berikan kepada mereka roh hikmat bijaksana untuk dapat mengajari anak-anak kami lebih dalam lagi mengenal tentang Engkau. Berkati pesta sekolah minggu, Bapa. Bapa, kami berdoa buat anak-anak kami di masa sekolahnya, di masa kuliahnya, anak-anak kami dalam pekerjaannya, anak-anak kami dalam mencari jodoh. Bapa, berkati mereka, Bapa. Apa pun pergumulannya, Bapa, campur tangan Engkau, Bapa. Biarlah mereka mengandalkan Engkau dalam menghadapi semua pergumulannya. Kami orang tua, Bapa, terbatas dalam mendidik, mengajari anak-anak kami. Tapi Engkau tiada batasnya, Bapa. Berkati kami, Bapa, orang tuanya, Bapa. Berikan kepada kami roh hikmat bijaksana, agar kami dapat menjadi ibu orang tua yang baik buat anak-anak kami, Bapa. Anak-anak yang Kau titipkan kepada kami, Bapaku. Bapa, sebentar lagi tahun ajaran baru, Bapa. Sebentar lagi semester. Bapa, dalam situasi seperti ini, Bapa, dalam ekonomi yang sangat sulit, Bapa, kami hanya mengandalkan Engkau, Bapa. Bantu kami, Bapa, dalam menjalani hari-hari ke depan. Berikan kami rezeki, Bapa, agar kami dapat menyekolahkan anak-anak kami. Berkati kami, Bapa. Kami hanya mengandalkan Engkau, Bapa. Campur tangan Engkau, Bapa, dalam pergumulan kami. Berkati kami, Bapa. Bapa, kami juga berdoa buat orang tua kami, para lansia, Bapa. Di masa tuanya, Bapa, berikan mereka kesehatan, berikan mereka sukacita yang daripada Engkau, Bapa. Bapa, kami juga berdoa buat Inang Naomi, Bapa Namabalu, Bapa, di dalam kesendiriannya, Bapa, mereka hanya mengandalkan Engkau, Bapa. Di dalam masa-masa sulit seperti ini, Bapa, hanya Engkau, Bapa, tempat pengaduannya, Bapa. Pegang erat tangannya, Bapa. Jangan biarkan mereka jalan sendiri, Bapa. Hadirlah Engkau di sampingnya, Bapa, di dalam mereka menjalani hari-hari ke depan, membesarkan anak-anaknya. Campur tangan Engkau, Bapa, dalam kehidupan rumah tangganya, Bapa. Bapa kami yang baik, kami juga berdoa untuk para medis yang berjuang di garda terdepan, dokter, perawat, dan semua yang bekerja di rumah sakit. Bapa, lindungi mereka, Bapa, agar tubuh dan fisiknya kuat dan mereka terhindar dari virus COVID-19 ini. Banyak di antara mereka yang terkena virus COVID-19 ini di dalam menjalankan tugasnya. Tutup bungkus mereka, Bapa, dengan Roh Kudus-Mu, agar mereka terhindar dari virus ini. Berkati mereka dalam menjalani tugasnya. Berkati juga keluarganya. Biarlah kami semakin senantiasa sadar dan menjaga kesehatan kami dan kebersihan, dan kami patuh akan anjuran protokol kesehatan, Bapa. Bapa, kami berdoa buat bangsa dan negara kami. Di situasi yang sulit ini, Bapa, banyak saudara kami yang dirumahkan, yang diberhentikan dari pekerjaannya, dan tempat usahanya ditutup untuk sementara. Sangat berat buat kami, Bapa. Kuatkan kami, Bapa, dalam melewati masa-masa sulit ini. Biarlah pemeliharaan-Mu mencukupi semua apa yang kami butuhkan. Kami berdoa agar kami dapat berjuang melewati ini semua bersama dengan Kau, Bapa. Bapa, kami teringat akan kondisi negara kami saat ini di tengah-tengah wabah pandemi COVID-19 ini, Bapa. Bapa, berkati pimpinan negara kami, Bapa, dari yang paling rendah sampai yang paling tinggi. Bapa Presiden kami, Bapa, berkati dia, Bapa. Berikan dia roh hikmat bijaksana, Bapa, dalam menjalani tugasnya, Bapa. Agar dia dapat mengatasi kondisi negara kami ini dengan baik, Bapa. Agar kami dapat melakukan aktivitas kami seperti semula, Bapa. Kami rindu, Bapa. Kami rindu beribadah di rumah-Mu, Bapa. Kami rindu, Bapa, melakukan tugas kami, Bapa, seperti biasa, Bapa. Tolong kami, Bapa, dalam melewati, Bapa, situasi sulit ini, Bapa. Kami yakin, Bapa, Engkau tidak pernah meninggalkan kami, Bapa. Kau tuntun kami, Bapa, dalam melewati hari-hari ke depan. Begitu banyak permohonan kami, Bapa, bahkan yang tidak dapat kami sebut satu per satu. Namun Engkau mengetahuinya lebih dulu dan lebih dalam. Berkaryalah, Bapa, dalam hidup kami. Kami siap menerima sukacita dari-Mu. Inilah doa kami, Bapa, yang kami sampaikan hanya di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus. Kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Mandoding ma hita lagu rohani Persembahanku sambil patumpu galanganta. Tarima kasih ma tongon Tuhan, diatei tupas sombahkonon nami, boi do mardalan ibagas na julur ibadah PA inang bani panorang on, humbani mungkahni ronsi i ujungni, marpasu-pasu ma Ham. Pasu-pasu ma haganup doding, tonggo, hatamu in ronsi galangan na domma ipatupa hanami. Ase boi ma igunahon on domu na porlu, domu parrarat harajaonmu i tongah-tongah ni dunia on. Tarpuji ma Ham tongon Tuhan, marpasu-pasu ma Ham tongtong bani haganupan hanami, tarlobih inang i tongah-tongah kuriamu. Amen. Riap hita martonggo marhitei tonggo na pinodahkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu. Sai roh ma harajaonmu. Sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boba Ham hu parlajouan, tapi paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, hagogohon ampa hasangapon ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu na humbani Tuhanta Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, ampa holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani, mamasu-masu nasiam haganupan sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Horas ma banta haganup nasiam inang, Tuhan ma na manupaki, mambere malas ni uhur sonai age gogah. Horas. Tarima kasih ma banta ganupan inang, na dob mandihuti acara PA-ta sadari on. Ulang lupa hita mangisi daftar absen pakon galanganta. Tarima kasih ma, Tuhanta ma mamasu-masu hita haganupan. Amen.